alowandugu wapenzi caribu tena kne kipindi keto kuya ki bestwayes franco kiswaili manak franco kiswali kiswaili yamba soki natangana na, na français njofaçont asi kocomuniqer namw déj msa merci beaucoup normalement tonapenda kuanza émissio tobortcha informaio epuis fdébâ maispbéalitéarfois permettre, mais cette fois-ci tout en créant une façon unique à quoi, à quoi, qu'améliorer toujours, hein, innovation, voilà. Donc, le tout en temps qu'on partage d'abord information, et puis je vais faire des, des analyses par rapport à information. Et la mépathie, moyen aussi, mutafata, nadiwa, mon information, me l'a fait, me l'a fataka. Alors, par là.

a eu une élection le 19 septembre selon la Constitution. quoi y a une opposition, il le rassemblement naraïa a décidé de protester contre la le na régime de Joseph Kabila. Pourquoi pourquoi a protester voilà, voilà la raison. Il a protesté parce que le président a déposé, il a déposé, na joseph kabila ajitareshe kondoka kwenye kiti kya bupresida paske manda yake inafika mwisho kwenye mandamano raia walikufa bapolisier balikufa lakini nombre haijulikani kungambo moya banasema 50 na ngambo nyingine banasema 30 lakini kia mwhimu ni kusema kwamba watu walikufa sieje ya udpes na ya pprd ililunguzwa ngambo ya pprd banasema kwamba opposition ilituma raia ilunguze ili sieje yabo udpes inasema kwamba pprd ilituma basoda kulunguza sieje yabo kwa hiyo anete ingaliki inaendeleaia enyewe inakuya Mais quand même, il y a une balance parce que l'opposition a, a, a contredire. Voilà. Et samedi, le 1er 10 2016, Seni a annoncé qu'il y a eu une élection 504 jours après, j'insiste, après, après le 31 juillet 2017.

et il y a des dehors du dialogue, est-ce que, si vous voulez faire un mandat, si vous voulez boycotter le dialogue, est-ce que vous avez fait une solution, vous n'avez pas de problème à ma élection. Et vous avez fait une Kabila N et Joseph Kabila Raissi à Wondoke. Voilà, ça, ce sont des questions, pour des ben, tout la monde assez beauté à ces beautés. Bon, d'après tout...

yeapika kwenda votuka atican amrie après amérie tenapako tanzanie botafik akuliko problème ya tanzanie toujouke joseph kabilna tanzanie dabord tengalik na décortiquer quelques inormaiobma mwya ba basoda basouda balingi ya mokongo mo

Il a déjà un nord-est du Congo. Donc, il y a parc de Garamba. De Garamba alors, on a décidé que décaler le Congo. Monisco a désarmé les soldats, alors qu'il y a un réfugié. Mais, d'après tout, il a parce qu'il est un ex soda mais ntena bekokulikuleken kunakpaka mafujo donc tension mpe na maanlyemaisrès toutgouvernement congolais ikunaniproteste contre décision ya ni parceke bananake pourkui bakutafuta faci engine paka babalete mukongo tenabanabapeleka faci enekilsklet mafujo tungalki na problème engine tena motulete baexsoda entantke baréfugiér mukongo vl tensi donc euh, nabitukwe vigilan vigilan par rapport ya bitu biebina petika mokongo apatako na, Apa na information yakusemake baaméricain baamericain banaambia ba bato bayobembeka mokongo donc les citoyen américain mokongo gouvernemat yabo ya états-uisnabambia il faut que l'on sache que au Congo. Donc, il faut que l'on parte de là-bas. Donc, la date que l'on le 29 septembre. Donc, il y a mon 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 site web du gouvernement américain. baneta USA Passport International Travel. Il y a l'état avertissement pour les citoyens américains qui viennent au Congo, c'est qu'il faut aller. Donc, canada naye memema canada naye ikonambia bantu bake ifo batoke mukongo parceke riske iko munene sana surtot juuaproblème i iya maelektio don nikuanza kujangala sema eske ababa americain ubien monde ocidenta ikunaona nini ikunaanticipe nini avant daprès t ukwet bikunapiganishaju adialoge dnkmabitubiote bide epis eproblème ya bapoliticien na problème ya basoda basoda bote apasakwangamba moya alors bobeko na anticipé nini ambayo itakwa ilete fujo nbantu babo batoke ba daprès tout basemake ifujo iko mokinshasa na mo mavile engine munenemunene meis balisite surtout nor kiv sud kiv ba ule o uele itri tanganyika na olomami mareion ma enyewe batumanapashaka ekenge atujui esrde e itakuya n atujui sbtnnal si pouucanada tambiabatbae batoke mkongo nabaevite mavoyae mukongo enyewe o imn ana ee ba eh, baauta france memm amérique mêmma pourqui banaona nini mwina sie donc si boti tudécortique voilnnraletsi tliskuwa nadébâ atuna nadébâ tufa analyse mwe asie maiestatio ya le 19 na le 20 Est-ce que l'objectif est que tu Ou bien il faut que avant et que ça parce que le 19 décembre, il y, y a Joseph Kabila. C'était trop tôt et puis il est, il est donc euh, désastre dans ma ville. Il est désordre, il faut pour les manifestations, les pillages, les Est-ce que mon premier jour, il pas chaque tu es ville? mu émissio tulifanyk er premièr émissio tulismakake batu basifana manifestaio epis kama kutakamaniestaio kou batuvamapasaka éduké bajue sekil ki, fo mis après kufanya er missio tulifank er avantaeta avant tlifanyka er avant les le 19 me bietbe tulisemaa kuemissio njobebilitokeaka batu baliba akufa ba balikufa

Et Martin Faïulu, mon hôpital au dispersé, donc il dépasse moyen mon gouvernement, donc désordre. Au lieu de tenir à considérer euh, que manifestation, il y a failli d'ailleurs y a coulier à tenir, y a coulier Donc bon, d'après tout, Obama, Alice Maki, tout comme moi, Kalazima, il les retenir. Donc mon discours est avec Alice Maki, démocratie, y connaît, y comme danger comme un président africain, en a au Qatar là, qui a pouvoir. Bon, est-ce que c'est ce que nous voyons maintenant dans le Congo Le Congo, il y a un ma où on suivre ma, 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 ma expérience, et il à Gabon. Donc, désordre. Bon, une autre information, c'est Joseph Kabila est allé que Tanzanie. batu bengini bwanajuliza alinda kufatanini tou justement selon al jazira na, na, na mainformation enginengine ma, ma website enginengine asemaki alikuwakule tsu kuangaliagisi congo e na tanzanie batangaliagisi ya kkuexplorer pétrole inkua molak tanganika njnyeide

donc à partir à 15 5 ans déjà je on pas, pas voter mais quand je banque est faite l'élection à pas a voté. donc il fallait que il est listé a bah et a, ben a, a déjà ban majeur donc balle be ba beny baca liste bah majeur de façon voter donc avant a voté bah, bah, voter. bon ni problème est makuta meabilay onsemake bilinakosayake ni kosa yanini ya, ya seni voilà. nu bon. uama apa o mopii na mw kuangalia moji abonne saoi tuku na milomba ni kusema tu okionai ma émissioat don partage bengine baprofiteko acke se lijua kusedia kongo etu